Aí está con Marta. Salva dos tres. Ahora a traballar e entenderse. Entenderse. Bueno. Sí, a sacamos despois, senón que agora. Venga, vai. Bueno, bueno, dinlle a todos enhoraboa, menos a noso tenente alcalde. Macho. Mirade, quedamos Aquí, home, aquí. Vale, quedamos na porta abaixo do concello para quedar aí a tomar vermú. Sí, dime. Venga, venga. Ven aquí, vai ahora, vai. Venga, va. Va, va. Sí. Non se ve, bueno, vamos.